Тӕхӕджы професси иуылдӕр интересный у, иуылдӕр интересный у. Уӕлдайдӕр, уӕлдайдӕр интересный уыдис мӕнӕ ӕз ссӕсты тохтӕн, советон рӕстӕджы ссӕсты тохтӕн, хиуат уыдис тынг интересный. Херыны, хиады тӕхджытӕ ӕмӕ ерын тӕхджытӕ бынтон хицӕн сты. Ну, куыд хицӕн? Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ нӕ хъомыл кӕнын, сирын, нӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц. Раздӕр цӕмӕй мын адӕмы лосӕн уыдаид, уый тыххӕй уыцы бар мын цӕмӕй радтаиккой, уый тыххӕй хъуамӕ иу иу ӕртӕ дзы хъуамӕ ма фӕтахтаин пассажиртимӕ нӕ, фӕлӕ исты грузтеттимӕ. Ма дӕм кӕсдзысты, кӕд дӕ бон у, уӕд дын сты адӕм дӕр нӕм ратдзысты, цӕмӕй сӕ ласой. Уый иу. Ӕмӕ мӕнӕ кӕмӕй романтика, романтика вот на самом деле я уыдис романтика. На самом деле я уыдис тынг фидар дӕ фӕрсынч, тынг стругӕ дӕ фӕрсынч, значит, уый гӕнӕн нӕ уыдис мӕ исты экзаментӕ дӕттыс кӕнӕ та исты истӕмӕйты бафарстой мӕ нӕ зоныс. Мӕ нӕ зоныс, уый уыди вообще стыр трагедия. Ерын та ахӕм та нол, ерын та ахӕм тӕнӕй ерын куыд уый зонут, адӕймаг скъола фашизмӕ сте дыууӕ азы цыдӕр нӕм боргӕйӕдтӕ тӕхджыты скъола фашист ӕвзонджын лӕппу нӕ. Месте сӕвӕрдтой Боингыл, ӕмӕ Боингыл тӕхы. Вот. Нӕхъӕн солдафунджы адӕймаджы лосы афтӕмӕй. Афтӕмӕй йӕ сӕвӕрдтой. Ма кӕсут уӕхӕдӕг, афтӕ цӕуынц. Иу ӕрхауы, иннӕ ӕрхауы, значит, иу чи быдыры сподын бойдай. Хӕусы бӕрзондӕй бынмӕ куы кӕсай, уӕд хӕумӕй иттӕр сорды мӕнӕ сордол цыдӕр федтой, афтӕ у. Во-первых, алы горӕттӕм тӕхыс, уый ол иу алы горӕт дӕр фӕсарӕнты дӕр афтӕ. Иннӕмӕй та ӕз мӕ куысты рӕстӕджы ӕртӕ рӕсугъд зиноды федтон, ӕртӕ рӕсугъды. Сӕ иу уыдис, мӕнӕ эд кӕй хонынц, Северное сияние. Вот. Куыд ӕвзары ма, куыд эд кӕны, йӕ тӕккӕ райдианӕй, куыд вӕййын бойдӕй. Хӕуи иннӕ федтон, значит, 10 километр бӕрзондӕй арв ирд куы афтӕмӕй Москвӕ мӕ уӕле ӕркӕсын ӕхсӕвыгон. Ерын скодтой сыппӕрӕм фӕнджӕм кольцо Москвы, фӕлӕ уӕд уыдис ӕрмӕст кольцойы. Ме уӕле бынмӕ куы ркӕсой, уӕд мӕнӕ хӕлораг смотынтӕ скодта. Хофтӕмӕ ӕмраст иугъуызон тактӕ дӕр хофтӕ сӕуынц уынгтӕ. Тынг рӕсугъд у бӕрзондӕй куы ркӕсой. Оставай Кремль ноджы тынгдӕр рӕсугъддӕр йӕ рухсытӕ. Ӕртыккаг рӕсугъддзинад федтон мӕнӕ Кавказы куы байдыдтон тӕхын гъеуӕд. Уӕлдайдӕр нӕхи хуссарырдыгӕй къӕдзӕхтӕ. Зӕджыхъӕуы къӕдзӕхтӕ стовта фыццаг хъӕд цӕуы, хъӕд цӕуы сты нӕ хъӕд хӕхтӕ. Ма сты хӕвдун сӕрмӕ, значит, урс сӕр. Эльбрусмӕ Казбек уыдон сты, фӕлӕ мо уыдон тимон ноджы цъылбын дӕр чи уыдон дӕр урс сӕртӕ вӕййын бойдӕнс. Мохам рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъд вӕййын бойдӕй ӕмӕ хом нӕхирдӕм куы хизай, нӕхирдӕм куы хизай, уӕд ӕвси рӕсугъддзинад ноджы ноджы фӕхуыздӕр вӕййын бойдӕй. Мӕнӕ ма бакӕсут нӕ хӕхтӕм. Бӕрзонд, бынтон бӕрзонд ма уедтӕмӕ ол хӕхтыл ис хъӕд. Мӕ хъӕд у бынтон цъӕх хъӕдмӕ кӕрдӕг чи кӕны, бур кӕны хӕвдунмӕ, ахӕм рӕсугъд дӕттын схуыдзынӕ, мӕ сӕм кӕсгӕ, сӕм кӕсгӕ не фсӕды. Моя адӕймаг хаты куыдӕй ерын дӕ фӕстӕ адӕм куы бадой ӕмӕ бирӕ адӕм куы уа. Уӕд куыдфӕнды дӕр, цыфӕнды дӕр хъуамӕ бакӕной, фӕлӕ дӕхи сордыл хъуамӕ кой бакӕной. Куыдфӕнды ма, цыфӕнды ма, уӕддӕр хъуамӕ фыццаг автобокус ӕмӕ демӕ чи ис хӕдтӕхӕгыл, уыдон фервӕзой, стӕй той фӕстӕ дӕхи кой бакӕнджынӕ. Мӕнӕ афтӕ дӕр куы фӕзӕгъын бойдзӕнис, иттӕдом одандом чи ласуше летчиктӕн дом парашюттӕ нӕ дӕттынц. Мӕн куыд хъуамӕ радтой, бо? Дӕхи парашют аэропортмӕ одам та куыд сфӕндар кӕнат, афтӕ нӕ вӕййы буде. Фыццаг уыдон хъуамӕ зӕххыл сымбӕлын кӕной дзӕбӕх, дзӕбӕх ӕрбадой, куыд фервӕзой, стӕй фӕстӕ дӕхӕдӕг сфӕндар кӕ. Иуджы уыдис ола полярный авиацийы куы тахтӕн уӕд. Иу ӕм уыдис, иу уыди Зӕрӕджыхъӕумӕ, иу та мӕнӕ Цхинвалы. Афтӕ фесты. Мӕм уӕд иу уыдис Абхазы территорийӕ. Ну, Заполярье чи уыди, афтӕ рауадис мӕ. Уый уыди самолет Ан-26 ӕмӕ ластам сидзӕргуырдтӕ ластам мӕ хъумӕ Норильскы бынмӕ ам ис Эвенкия, Эвенкияйы хъӕу Есей хуыйны. Ӕмӕ шод у, ӕмӕ шод зымӕджы куы ныссӕлм бойдайы, уӕд чи аэродром саразын бойдайынц. Мӕ уыцы аэродроммӕ ӕхсӕвыгон ӕрсӕйбадтӕн. Ӕмӕ куыддӕр уже самолет йӕхи хъуамӕ мӕнӕ хин ӕрбада, афтӕмӕй бырынкъыл не схӕссыди самолетмӕ, рухсытӕ ауыдтон мӕ тӕккӕ разӕй трактор фӕсӕвы идӕл полосайыл, ӕрбадӕн полосайыл. Мӕ трактор фӕсӕв мӕ ныхъхъӕр кодтон механик базарӕн взлетный режиммӕ, афтӕмӕй мӕ ой тынг суспевать кодта мӕ газ радта мӕ дыууӕ мотор дӕр взрывмӕ афтӕ сӕрты куыд мӕнӕ афтӕ гыццыл моныл дӕр уӕд сымбӕлдаиккам, йӕ сӕрты сгӕпп кодтон афтӕмӕй тракторы сӕрты. Мӕ стохтыстӕм мӕ диспетчерӕн афтӕ зӕгъын, ӕрбадӕн бынат уыдзӕн хӕс трактор цы ми кӕны. Мадам чукума мо ницы домын зӕн трактор нӕ рухсытӕй нӕндӕр зӕн трактор уым цы ми кӕны. Ма ауадимӕ я федтам ӕм стёфта стыр хотырдом стыр хотырдом значит местный адӕймагдом уым та мӕнӕ чукчотӕ кӕй хуынынц ӕвзагмӕ. Кӕмдӕр ӕндӕр хъӕу уыдис мӕ росагӕй спотти тракторыл ма йӕ рухсытӕ нӕ бой кодта, афтӕмӕй ӕмӕ ӕрбадӕн бынат куы ссӕуой, уӕд ӕввахсдӕр уый хӕдзармӕ. Исӕмӕй зоны фӕсте самолеты бадӕм. Хӕсиды лохто. Чундӕр сӕуну ӕрбадӕм идӕл полосыл. Ма хофта фервӕзтӕн. Иннӕ уыди, значит, Джаджыхъӕуы Чермены сӕрмӕ уым мӕхъӕлӕттӕ нӕ бынӕй фехстой мӕ. Мӕ фосмӕ чи бадти, ӕз къабинӕй бодын мӕ къабинӕй фӕстӕ чъылдымырдӕм мӕм боды нӕхи дурын этот хӕстон лӕппу. Мӕ хауыл иу нӕмыг сымбӕлди мӕ афӕлдӕхти мӕ. Ерын уымӕй мӕ ме хсӕн шоси 20 сантиметр дойт мӕ ӕндӕр хаус нӕмыг мӕ дӕр сымбӕлдойт. Мӕ мотор, иу мотор охисӕни дзӕбӕх нӕ фехстой мӕ тыхмӕ къӕвда ӕвзӕр боныгъӕд. Мӕ тыхмӕ фыдтӕй афтӕ зӕджхъӕумӕ ӕрбатахтыстӕм. Ӕмӕ скъуримӕ фӕзыдтон мӕ хой, уый дӕр фервӕзти, лӕппу дӕр фервӕзти. Афтӕ хӕуи хӕусы ситуаци афтӕ тынг ӕвзӕр ӕхсырон бахудыстӕм. Иннӕ Цхинвалы мӕнӕ Дубови Ростойнӕ куы эдай тъекъӕй ӕхстой мӕ фыццаг фыццаг снаряд куы сымбӕлди, уӕд афтӕ лӕнкгонд уыдис ӕмӕ ахӕм сымбӕлдис снарядмӕ зӕгъын. Ӕз зыдтон, дыккаг снаряд уыджени вертолеты уый. Федтон ӕй, кӕсӕй фехстой уый. Ӕмӕ сын загътон, зӕгъын, все, все вертолетмӕ богӕптӕ кодтам, сӕфтӕм мӕ кодтам, дыууӕ сӕфы мӕ хъуамӕ ӕрбаластой. Турец дӕр ӕм уыдис вертолеты цур. Ӕмӕ тох-тох, тох-тох скусын кодтам, мӕ куыддӕр вертолет сыстади, афтӕ-иу 10 метры бӕрц сыстади, афтӕмӕй дыккаг снаряд йӕ бынмӕ сымбӕлди, раздзог сох кӕм уыди, уым. Мӕнӕ ӕппӕрста иуырдӕм афтӕ, мӕнӕ ӕфсадаггондмӕ баппӕрста ӕфсонмӕ мӕ. Мухаммад Шахстон это управление Мухаммад Шахстон сабыргой, сабыргой, сабыргой ма абырдыстам, в общем, мӕнӕ взрывной волна чи уый фӕсӕйпырх кодта вертолеты. Иннӕ та Абхазияйы дӕр. Уым та гуырдзиаг вертолеттӕ Итта къумаролостӕй нӕхи, кстати, нӕхи лӕппутӕ уым ныхӕсыдысты. Мӕ уыдон лостуймӕ сӕ сусӕгӕй къумаролостӕй кӕм сӕмӕ Гуырдзымӕ базыдтаиккой Хуссар Ирыстоны лӕппутӕ уым хӕссын чи. Мӕ уый дӕр хофта фурды сӕрты ӕмӕ вертолет тынг уӕззау афтӕмӕй афтӕмӕй нӕ гуырдзиаг йедтӕ военный вертолеттӕ нӕ расырдтой мӕ иуырдыгӕй иннӕ иннӕрдыгӕй уже мӕнӕ хъуы вот. Ма чыбырзургӕ, в общем, ӕндӕргӕнӕн нӕ уыдис, бодын нӕ кодтой, хъуымӕ ӕрбодтаиккам. Ӕндӕргӕнӕн нӕ уыдис мӕ мигътӕ фурды сӕрмӕ уыдысты мӕ ӕндӕргӕнӕн нӕ мӕ мигъты фӕмидӕг абос фӕуылӕг. Ныртӕккӕ розилдысты мӕ ӕрбордысты мӕ дон Уый фӕстӕ военный диспетчер мын офта куы ртохтӕн дыккаг хатт, уӕд мын офта кӕсӕм дӕм, мадам, дӕ вертолет еда смидӕг и мигътӕ. Мадам, уыдон дӕр дӕ фӕдыл смидӕг сты. Уыдон вӕччӕ нгъӕлдтой мигътӕ фӕвдисты мӕ уӕле гомыджери. Мӕ дам иу цалдӕр секунды фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Уый ӕртӕ вертолеты иу бынат, иу ран мигъты хсӕн тынг иу цӕмӕй кӕрӕдзийыл сӕмбӕлой. Мӕнӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыди. Ӕмбӕлдзӕн Хуыцау, Хуыцау куыд зӕгъы ӕфтауджыни. Мах афтӕмӕй фервӕзтыстӕм Авдунӕй. Тарстӕн, тарстӕн иу иу хъуыддаг мидӕг ис мӕ тынг ӕвзӕр боныгъӕд уыдис мӕ хохӕн боныгъӕды Отӕхой, отӕхой уый никӕцы документтӕн дӕтты бор, никӕцы нӕй уый гӕнӕн. Иннӕ та уыдис уый ма мын хицауад загътой афтӕ, абон тӕхӕн нӕй, тынг ӕвзӕр боныхъӕд у, ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр фыдбылызы бахаудзыстӕм. Вот. Ӕмӕ иннӕ та уый ма йӕ зыдтон уӕддӕр Охӕм адӕмаг розынджимӕ ма чи бафхӕра, уый дӕр, уый дӕр зыдтон. Уымӕ дӕр уыдтӕн цӕттӕ. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, цы лӕппутӕ рахызтысты уырдыгӕй, уыдон мын афтӕ куы загътой, усодам одам ӕхсӕв уым куы баззайы, уӕд дӕм райсом никӕуыл баййафджытӕм удыгасӕй. Хӕрд сын нал иу, арт сын нал иу, ӕмӕ дом зӕй ӕхсӕн сты, ӕмӕ дом иннӕ зӕй куы фесӕфтысты ноджы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куы суи бакӕн, ӕхсӕв куыд хъуамӕ бафынӕй лӕг, ӕмӕ адӕм афтӕ уӕддон чыгъдысты мӕ уыдысты иу дыууиссӕдзӕй фылдӕр. Уым дам ис сӕфтӕ, сылгоймӕгтӕ сӕфтӕджы ис, кӕсытӕ сӕ бон змӕлын нӕу. Ӕмӕ ахъуыдыдтӕн, хицауад куы рцыдысты, мӕ загътон лӕппутӕн, зӕгъын, мӕнӕ хицауад уый мӕ стезан спорт вертолетыл мӕ мӕнӕ равдисдзынӕ кӕнӕ сран сты. Мӕ афтӕ бакодтон, афтӕмӕй сӕм батахтӕн. Рацӕудзынӕн ӕмӕ мӕ ӕмӕ мӕ не зонын, куыддӕр афтӕ гыццыл афтӕ схъомыл дӕн ӕви мӕ мӕ туджы ис ӕви нӕ зонын, фӕлӕ хосы тӕхыны куыст ӕз ну куыд дын зӕгъон, мӕнӕ кӕй стӕхӕг дӕн, цӕмӕ бӕллыдтӕн, хӕуимӕ куы баййӕфтон, хӕуыл цин кӕннидтӕ ӕмӕ дзы ӕнцонӕй дзы ницы ис уыцы тӕхыны хъуыддаджы, ницы дзы ӕнцонӕй. Ер мын, зӕгъӕм, мӕ фӕстӕ фырт исы, уӕд ахъуыды кӕнин, куыд неужели уый дӕр ахӕм йедтӕ баййафджыни фыдӕбӕттӕм ахӕм йедтӕ хӕуылдӕр лӕг хъуыды кӕн нӕу, ӕнцон куыст нӕу. Ӕмӕ мӕнӕ ерын иуӕй хатт лӕг афтӕ хъуыды кӕнын байдайы, мӕнӕ улӕфтмӕ улӕфыны рӕстӕг куы ссыди, Бирӕ кусджытӕ кусӕг тофтӕ сты. Кӕсетӕ пенсио сӕмбӕлдӕй, ӕма летчиктӕй фулдӕр исынц пенсио. Мӕ цӕрӕнбонты кабинетты фӕбадтысты. Мӕ уый дӕр рост нӕу, нӕу рост. Вот. Ӕмӕ Офтӕ мӕ раздӕр та, советты рӕстӕджы та уыди афтӕ, тӕхджытӕй мӕ шахтертӕй фылдӕр пенсио никӕмӕн уыди. Мад рост уыди. Фӕлӕ ерын афтӕ. Стыр зӕрдӕ дӕр нӕу, фӕлӕ хицӕн, во-первых, уымӕй кӕны мӕ нӕниздӕр хъуымӕ у. Нӕниздӕр иу, уымӕн ма тӕхгӕ-тӕхын цы йедта, куыд нӕ зӕгъон, куыд тыхдзинӕдтӕ боййафой ма сӕ схӕссой, уыдонӕн хъӕуы нӕниздзинад. Вот. Ӕндӕр, ӕндӕрӕн кӕм йӕ зӕрдӕ сбадын кӕнджын, кӕм давление схизы, кӕм цы, кӕм цы, афтӕ, фӕлӕ дын хъуамӕ уа, мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, железное здоровье. Железное здоровье. Значит, летчиктӕ ӕмӕ подводниктӕй дӕр строгийдӕр комиссия ничи цӕуы дохтыртӕм. Уыдонӕй тынгдӕр ничи цӕуы, уже иннӕтӕ. Кӕмдӕр-иу лӕг ахӕм уавӕртӕ баййӕфта ӕмӕ иу хатт мын ахӕм уыдис ситуаци уыди ахӕм, куымӕ вертолет нӕмӕнгӕй сымбӕлдаид кӕнӕ иу къӕзӕхыл, кӕнӕ иннӕ къӕзӕхыл. Ома мӕ уый уыди, мӕнӕ одам кӕм фервӕзын кодтон, уый розмӕ бон тъунелӕн уыцы зӕххырдыги, саготырдыги зӕххын чи ӕвсырон. Ӕмӕ хохӕм цы уавӕры бахаудыстӕм, кстати, дӕр уым бадти Хетагуров Цӕгат Ирыстоны хицауады хистӕр. Ӕмӕ ахӕм уавӕры бахаудыстӕм ӕмӕ тыххӕй, ну, куыд дын зӕгъон, тыххӕй фервӕзтыстӕм, стӕй уже урге косыдыстӕм, уӕд стыр валед мӕ радтон рахиз летчикмӕ, мӕхӕдӕг сбадтӕн мӕ мӕ уӕрджытӕ афтӕ дыз-дыз кӕнынц. Йӕ базыдтон, афтӕ куы фӕзӕгъын коленки там дрожали. Мӕхи базыдтон, куыд сты нервтӕ, куыд ед кӕнынц. Мӕ словтӕ къухӕй куы ныххӕстон, ӕдим ныссабыр сты. Къухтӕй сохтон, ӕдим офтофтӕ кодтой. Вот ахӕм уавӕр дӕр фервӕзтӕн, уыди ахӕм уавӕр дӕр. Куыд уыди, нӕ зоны, фӕлӕ уыдис тынг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ опасен дӕр нӕ уыди уавӕр. Адӕмӕй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы хиндзинад. Хиндзинад. Хӕрзы хиндзинад, хиндзинӕдтӕ кӕмӕ ис, уый алцыдӕр, алцыдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы алцӕмӕ дӕр. Ныбузгӕ дӕр дӕ бокӕнджени, иу дӕр дӕ бокӕнджени дӕр бокӕнджени. Мадын охам дӕсур офтау дженисна, мадын зӕгъджина хой мӕнӕ мӕ дыккаг ӕфсымӕр, хой ме фсымӕр куы нӕ куыддӕр дӕ фӕхибор офта, значит, бынтон дӕр бузон. Вот. Хохам одам сӕгзӕгъгӕ тӕхджыты хсӕн дӕр нӕ сӕрынч. Нӕ сӕрынч. Кӕм сыл дзурын офта бокӕн бирӕ нӕ фӕвӕм бодӕн стӕхджытимӕ. Кто в небо пришел по призванию, вот, уый кӕронмӕ егъдау кӕнджимӕ кӕронмӕ йӕ куыст кӕнджини куыд ӕмбӕлофта. А кто пришел случайно, бирӕ нӕ фӕсӕрын бойдӕнч. Вот, кӕнӕ заложгӕнӕг кӕнын бойдӕнч, кӕнӕ зынчай мах куыстам хъуамӕ радтай иуылдӕр дӕхи ӕвсы куыстмӕ, ӕвсы куыстыл. Ӕндӕр хъуамӕ бомбошал хъуыды кӕна. Афтӕ у йӕ уавӕр, тӕхджыты уавӕр. Ахӕм хъуыддаг нӕ, нӕ хъуыды кӕнын сорды сымо ерын бинонтӕ дӕн хӕрзхаст хорз бинонтӕ, бузныг сын дыууӕ чызгы мын сылгоймаг мӕ сӕ тынг райгуырдтӕн, тынг бирӕ мӕ уарзынц. Ирмон дӕр куысты, куысты мӕ мӕ бон сосыд уыйбӕрц фӕтохтӕн. Шы хъуамӕ цудаин, тӕхӕг цудаин, уый мӕн бантыстис тынг бирӕ удхор фӕкодтон, цӕмӕй тӕхджытӕн бахуыдаин, уый тынг бирӕ удхор кодтон. Ӕмӕ алцыдӕр мын ӕххӕст у, дын куыд зӕгъон. Фӕсмон ничал кӕнын сырды. Афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ сывӕллонӕй сордыл сауыл фӕхаста мӕ сауы сӕмӕ бӕллыс схъумӕ сорды реййафой. Ӕви хъумӕ хӕст сыххӕсто. Зындзинӕдтӕ о, ӕви дӕр ӕнцондзинӕдтӕ о. Ӕнцондзинӕдтӕ ку уой, уӕд дӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнын ӕнцон у. Фӕлӕ дын зындзинӕдтӕ ку уой, афтӕмӕй йӕ куы сӕххӕст кӕной, хӕуи у тынг ахсджиаг. Ӕмӕ хӕуи хӕуи адӕймагӕн хъуамӕ бантыса. Соцфыдӕбӕттӕ баййӕфтон, цӕмӕй тӕхӕг цуни тыххӕй. Тынг бирӕ, тынг. Уӕддӕр сӕххӕст кодтон мӕ хъуыддаг. Хӕумӕй ӕз райгуырдтӕн Сорды ӕмӕ хӕуи адӕймаг хъуамӕ сӕххӕст кӕна. Уӕд дын сорддӕр джени адджын, уӕд дын сорддӕр джени ӕхсызгон. Вот. Хӕуи нӕмӕнг хъуамӕ адӕймагӕн. Сорды адӕймаг йӕ сорд ӕрвиты адӕймагимӕ кӕсы ӕрдзон бунты боивӕйын бойдӕнч. Ӕмӕ хӕсы дыууӕ сорд боивӕ сӕрлӕууӕг куы нӕ уой, ӕмӕ сӕрлӕууӕгӕй афтӕ куыд зӕгъой, ӕмӕ хой у мӕ ме мсордыкъой, хой у мӕ бинойнаг, ӕмӕ хъуамӕ йемӕ фӕсӕрон афтӕ, цӕмӕй мын сомбон мо мӕ сӕцком сыгъдӕг уа, хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарой дыууӕ адӕймаги. Тӕхӕгӕн уымӕй ӕвзӕрдӕр ницы ис, ӕмӕ Осыдтӕ тӕхынмӕ ӕмӕ дӕ фӕстӕ дӕ бинонтӕм зӕрдӕ хсойы. Хӕм ӕвзӕрдӕр ницы ис. Мӕ уӕд дӕ тӕхӕн бон дӕр ӕвзӕр роджени, дӕ куыст дӕр ӕвзӕрдӕр бакӕнджын ӕмӕ не цӕрожынӕ хорз. Мӕ уымӕн зӕгъын уымӕн мӕ дӕ сорды къой, ӕмкъой, дӕн дӕ дӕ тӕхыны куыстӕн ирдӕг уый кӕны. Ирдӕг уый кӕны. Мӕн хъуамӕ лӕг бузныг зӕгъо уый тыххӕй. Ӕртыккаг та мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕ мӕнӕн сорды ну второго мӕ фӕстӕ мын лӕппу нӕй сорды мидӕг дыууӕ чызгы ӕмӕ хӕвдун Сосфӕнды мо, чифӕнды мо, уӕддӕр сын сӕ хъомылгӕнӕнмӕ ахӕм афтӕ хъуамӕ дӕхимӕ хӕс райсай ӕмӕ сӕ схъомыл кӕной афтӕ ӕмӕ дын сомбон дӕ сывӕллӕттыл мачи худо. Мӕ дын сомбоны сордӕй уыдон кӕд дын код исы, уӕд дын уыдон дӕр дӕ коддӕр роздӕр хӕссыс. Кӕд дын нӕ, уӕд дын ӕй исчи сыджы кӕнджы, уыдон дӕр ма дын дӕ коддӕр исчи кӕнджысты. Хӕусы ӕртӕ хӕсы Зӕгъын мӕ хъуамӕ сӕ адӕймаг сорды саразын.